Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muntu dui tin din, sair din baade aigiyé. Age Allar cúkuriya, baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Beci bái ende kol mari saiyé, añí bóle ebbere hoçé giyí goi, eén nizam keén hoór? Nizam de noó bái eén. Hodin hodin añárar musolmanor hálot ókkol, hórkot ókkol dekíle nizoré nize kessú onno fai, rastat uwai no fai. Ki zol goillúm, ki doriyar lamiyóre dhúki zaiyum boi, endilla lage de yíanolla. Nizamor mazé bout din foijjonto, yíantu hoó din foijjonto sai. Añára Ruáingar gín eddur kunor mazé félai eri, mottú ekkána gorí de, añí uggúa musolman hísabe Iranor abastá loiyóre kessú hotá hoité mone hoór. Kiyólla, Irano ekkán musolman, ar musolman dec yíanoré hodún hodún Yuhudir dec edduwa ape goijjé, modot goijjé. Éçe bútottu añí ekkán duniyaittú foórai no faridde, eçe añí zetodin basi así, etodin foijjonto foórai no faridde. Ziyán niki añárar musolmanolla holiza holiyó sói, ar añárar musolmanolla ekkán fobitro zaga holiyó sói, ziyán niki Saudi Arob. E Saudi Arob, e Saudi Arobe Yuhudir loiyóre mili, Donald Trump loiyóre mili, Amerikan loi miliyóre Iranoré maribálla sáat diyé Saudi Arobe. Tóile yían ki añárálla ki ehón holiza tákil? Añárar ki cítan tákil? Ar keén tákil de hoi no fari. Tóile éçe bútottu tarforó añárar Huzur Pak sallallahu alaihi wasallame ziyán niki dondo mubarek cóhid goríyoré dec azad goijjé, yíanolla bóli añáráttu dec yíanoré bura bála hoi no faridde. Añí dec yíanoré bura bála no hoiyúm. Ehón zibá niki fodán montiri asé, añí íbaré hoi faijjum de hoilé. Kiyólla, añáráttu hók bone, íba uggúa añárar musolmanor ekkán matá hísabe, añárar musolmanor holiza hísabe. Yíanolla bóli íbaré añí uggúa musolman hísabe añáttu hók bone de tolla, añí íbaré hoibálla hók bone, añí íbaré hoi faijjum. Yíanolla bóli. Aijja keéngoríyoré añára sóñço hañço musolman rastro asé de iíne keéngorí foóraitám? Saudi Arobor razaye zodi Yuhudir loi miliyóre musolmanoré maribálla sáat der hoilé, ar keéngorí no buzítám? Añárar musolmane honnán hoikká saiyóre, honnán loiyóre ki gorí faribó? Decóre azad gorí faribó. Toi yíanolla bóli añára keéngorí musolman dawa goríyoré honnánottú buzítám? Musolman hondilla goríyoré añára musolmanor, añáráttu musolmanor ekkán endilla bála zaga asé, musolmanor ekkán yíanor meçi uçíle uddúa Allaye guná maf goré, endilla dec honnán dóritam? Saudi Arob ziyán asé, yían zodi aziya diya fordattún Iranoré adde Folostinoré sáat, aziya ítararé sáat no di, Yuhudi Nosorar, Amerikanor telor dheromoré sáat der hoódde yían bicí tof befar. Ehón añí Iran, Folostinoré hoiyúm, Israiloré no mari, Israiloré no mariyóre agottún toba, toba gorí félo. Ekkán zaga, ekkán dec asé de Saudi Arob. Saudi Arob yíanoré toba, toba, tama banai félo. Zar niki añárar Huzur Pak sallallahu alaihi wasallame ze thaimot moidani jong gorí, larái goríyoré, moidani, endilla tobai banai félai, entu abbar Saudi Arob boni aiccé, sádin ekkán dec. Endilla clear gorí abbar tama banai félo, yar baade zaiyóre abbar musolman dec abbar bana foribó. Yián Yahudittunare borbad giyé goi. Tóile añára Rohingya bóli, añárar manúic eçe asé bóli, añára nohoiyóre ar bordac gorí nofaijjum. Bazi ókkol, ze duggúne attack goríba goró. Ze duggúne attack goríba goró, endilla ehón bortomane zibá niki Saudi Arab or raza asé, ítar baf accíl de thaimor mazé eddúr ói no fare. Yá haf pant findi findiyóre íta ayecí gorér Allar ekkán fak zagar mazé. Tóile endilla uggúa Allar pobitro zagar mazé endilla uggúa leader mosolob goijjé hoilé Allaye yíanor yó dil tolai saádde. Yíanor dil tola giyé goi. Allaye buzí faijjé ibá hoddúrot tokkar de yían, ítare clear gorí dóngco gorí félo. Yían asé de ekkán. Étolla hoóidde mor bazi ókkol, beggúne dua goró Iranolla, Folostinolla. Añárattún gorá foredde añáralla, añára zodi arekkán musolman rastrólla roto bóle zodi modot gorí no faille, mukór zuban asé, e hát gana thiañ asé, íin loiyóre, thiañ loi no farir, mukór zuban loiyóre Allar hañsé dua gorí foriyad goró, Folostinore kamiyab goríbolla, Iranore kamiyab goríbolla. Zeén niki Yuhudi Nosárar dec tobáyi borbadi banai fare fán. Zodi Yuhudi Nosárar dec Israil Amerikan zodi tobáyi borbadi zodi mariyóre zodi musolmane zodi gorí no fare zodi óile, ar honó ekkán decót musolmane kamiyab no óibo de yían aññí dolil diyóre hoi faijjum Allar rahmot. Aññí hálot buzílam de. Yíanottún goto hali háloti bout zone bout dhoilla hóbor ókkol uçí aiccé, beggúnor gín saiyé Allah dile. Iranor raza hóde fodán montiri mori giyói, ítarar cónsotor mazé hámla óiye, hámla soiye de tálla. Tóile yíanolla beci maincé dua goijjé. Tóile yá ekkána gorí hóbor faidde, Allar rahámot, háyat tákile maroiya nái, háyat no furaite honikiyé mari no fare. Étolla háyat furai gile honikiyé rakí no fare. Yíanolla añárar Folostinor zibá niki Ruáingar bútore, Ruáingar óite, fura musolmanor óite, zeduggúnor matár tas, holizar tukura, Iranor fodán montiri, íba ehón basi asé hoódde fúnir. Alhamdulillah, beggúne dua goríba. Ehón 80r uore háyat óiye, háyat faiye buli hoór. Aró edún háyat íbare Allaye dan goré fán. Añára guragara ziín niki así, añárattú uddá loiyóre íbare háyat bóccic gorók Allaye, beggúne dua goró endilla gorí. Kiyólla? Íbattú Allar rahámot lorit boddíyore añçá noforibó. Allaye íbare doromot rakíbo. Zibá niki amanotdar táke manúic, íbare Allaye cótkaçe ma norom nogoré, ódor dorot raké. Allaye bicí bafi sinti, ín Allattún kudurotor fáisala loiyóre, ín goríyore raké de. Tóile añára onora éçe bútottún, añára Ruáinga, añára Ruáingar torfóttu añárar ekkán dhoóñr emtahan, emtahanor mazé félai diyé. Emtahanor mazé félai diyé. Hóthahothit kiyé nozane fán, kiyé ót nofán goríyore guñça ek bosór ói giyé goi. Guñça ek bosór ói giyé goi Ruáingar emtahan. Aijjó foijjonto emtahan loiya no Allattún. Sombhabona yá loiya óibar toiyé. Añára beggúne dua goríyum, zeén niki añárar uore ziyán niki emtahan soler, emtahan yíanor mazé añára fas óibolla. Añára Ruáinga koum zodi emtahan ibár mazé zodi fas ói faijjé de zodi óile, ó Allah, añára Ruáinga koumoré ki hoitám? Incállah, añára yó ekkán ódode Turkiyar nan, Folostinor nan, Iranor nan, Afganistánor nan índila uggúa kamiyabi musolman decór bútottu añára yó foriyum. Kiyólla hoi faro né? Éçiyar bac loiyóre añárar zibá niki mujahédor lidar asé, Abu Ammar Jununi Hafizullah, entán zibá niki diya cúru goijjé, entán der. Allattú entán lowa forer, entán íba diya cúru goijjé, diya deró, ar diya óibar tói yó. Tóile íba entán ama fac óibolla bóli añáráttu dua gorá foredde. Kiyá? Añára ze racthoror nammé hoiyí, e racthoror ínor kucbó ókkol íbar gaa mazé asé dé tolla. Eçé Ruáingar bútottu ar ziín niki asé, iín loiyóre kessú gorí nofaribó, ar kessú noóibo. Mog adde Bormáre añáráttu zodi kiliyar gorí, Israil, Mog adde Bormá iín Israilor bor bái. Israilor bor bái de tolla, añáráttu Mog adde Bormá iínoré zodi Arkan decóttu zodi añára zodi dafai no fari hoilé, añáráttu ar kessú gorá noforibó. Ódode foriyar decór mazé lati hái, dhekka hái, mutki háiyoré añáráttu zindigani gorá foribó. Tóile añára na goijjúm, añárár fuain, añárár nati futi, iíno ódode zindigani endilla zaibógoi. Kal kiyamotor maçor mazé añárálla, añárár nati futiye bisar dibó, añára Allar hañsé bisar diyum de. Ziín niki añárár maa baf ókkol accíl, añárár dada dadi accíl, iínolla añára bisar diyum. Kiyá? Añáráre tará no hoó. Añára gura thaimor mazé zodi añárár maa bafe zodi hoitó, dec yíanor mazé hámaka larái gorá foribó fuain, yián ekkán kiyá rakíyo, Mog adde Bormá añárár ducmon, yián añárár dec. Añáráre añárár maa bafe, añárár dada dadiye no hoó. Ar moloi ókkole waz goré de eçé yó, Mogor faide óde endilla hotá hoil de yá thaimot. Muán hoité dhoraitó de bóli. Etolla hoidde, foóila cúrut dóra, tarár uore Allaye zodi dórile. Añáráre zodi añárár thaimor, añárár bafdadare, añárár baf ókkolore zodi añárár dada dadiye zodi hoitó, añárár maa bafe añáráre hoitó, añára zendilla niki añárár fuaindóre hoóir, endilla añárár maa bafe añáráre hoitó. Tóile añára e óite cótorko óitam. Añára e óite Mogor loiyóre dusti ana no goittám. Mog farat no zaitam. Mogor loiyóre honókkan sikuwari no goittám. Alok alok táki taráre ducmon bábitam, añára dustó báibbi. Eçé zedún bái ende Arkanor mazé ódode Mog loiyóre milamici gorér, ar Mog loiyóre sikuwari gorér, Mog loiyóre haskam gorér, iín beggún tarár kosúri noó báiyain. Beggún añárár maa bafor kosúri. Yián añárár maa bafe daháiye de. Añárár dada dadi añárár maa baforé daháiye. Tóile tarár kosúri. Ehón añára zendilla niki añárár fuaindóre hoóir, Arkan dec yíanor mazé jihad gorá foribó, Arkan dec yíanor mazé larái sola foribó, larái gorí baade tóiyore añárár dec añára loi faijjum de, añárár nationality añára loi faijjum de. India zendilla hoóir, endilla añárár maa bafe añárár maa baforé añárár dada dadiye no. Etolla hoidde báiyain, añáráttu bicí bák ehón añára hók faiyum de añárár dada dadittú adde añárár maa bafottú. Íin ek kinare rakí, ehón añára zehón zani faijjí nizoré nize, añára zani faijjí de hontú, añára zani faijjí de zibá niki Arkan Rohingya Salvation Armyr commander chief Hafez Ataullah sáb, íba zedin lóti niki Arkanor zominor mazé théng diyé, edin lóti añára nizoré nize zanidde, gulail mari zanidde, doó dóri zanidde, súri dóri zanidde, fistol dóri zanidde, AK-47 dóri zanidde. Íba ze tarikor mazé Arkanor mazé goille, e tarikor lóti. Etolla hoidde, añí añára Ruáingga koumoré hoití, añár bidiyo zeduggúne fúnibo, eduggúne añára fúniyoré ek lomboror mazé dua goríyum de fura duniyair bútore. Folostinolla de Iranolla. Powerful Ruáinggar, musolmanor bútore. Ruáinggalla aró powerful. tará. Añáráttu Turkiye yó añárár musolmanor bútore ekkán powerful dec, Iran ó ekkán añárálla powerful dec, Folostin ó ekkán añárálla powerful dec. Añáráttu dec híinore eén goríyore follow gorí, muhábbot gorí táa foribó, zeén niki ehón online zobana soler de tálla. Online or mazé añára Rohingyaye duk faidde híin tará deké fán, tará siné fán. Tarár fúk loi añára larái gorá loibó fán. Ekkán hotá mone rakíba, tará zodi fúk dile zeddúr niki power óibo, añára Rohingyaye larái goille eddúr power óibo. Añára duk faidde, añára maridde, añárattú no ódode endilla hátgana gura gara, súñço añço mujahid asé de yían, tará ódode siní fare fán. Yíanolla bóli añára full support iínoré gorát táki. Tóiyore añára duniyar muúntu no support faiyum, tarár torfóttu no añára support faiyum. Añára zodi tarár muúntu zodi, taráttu zodi añára zodi support faidde zodi óile, añára Rohingya koumolla pablikor Allaye banaiyé de moklufór modot no laibo. Allaye gabi nosúrot loiyóre añáráre modot gorí dibo. Añí acá goríyum, fottí eggúa báiyain e hotár uore amol goríyore añáráttun beci rastaré saáiyore añáráttú ham ókkol gorá foribó. Añára hoóikka hoñ rasta bái gilé añára cúbida faiyum de. Hoñ rasta bái ailé añára rasta yían cúndor faiyum de. Añárattú iínoré beci forok gorá foribó. Acá gorí beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Aró muúntu noya noya video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí.